Ҳара ҳаҭааит Гәылрыԥшьтәи ақыҭанхамҩатә наплакы «Софиа». 90 гектар адгьыл аҿы 25 нызқь шьапы амандарина еиҭаҳауп. Сынтәа иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны макьана аҽаҩра аҭагалара иаламгац. Аҽаҩра ҵыԥх 500 нызқь тонна рынаҭазгьы сынтәа ҩынтә еиҵахоит. Сынтәа имаҷуп, абас 200-ҟа, 250 тонна раара ҳақәгәыӷуеит. Сара нас сыҟоижьҭеи 15 шықәса ҵуеит, ԥыхьа аразница маҷны иаман, цәгьала иузгәаҭаӡомызт, 20 тонна рҟынӡа, 30 тонна рҟынӡа аразница аман, аха уажәы абри хышықәса раахыс, хышықәса абри амраморный малташа ҳазышьҭоу абри ҟалеижьҭеи абас ирацәаӡаны перепад ҟалеит, абас иоуп. Витали Ҷыҷба иажәақәа рыла, амандаринақәа хынтә ирхәышәтәхьеит, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз даҽазныкгьы ахәышәтәра иаҿын. Ари аусқәа рымҩаԥгараҿы ацхыраара рынаҭоит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра. Ҵыԥх ибзианы иаҳҭиит, иҳәоит анаплакҩы. Аҭираҿы апроблема ҳамаӡам, ушьҭа ҳара ирацәаны ҳардыруеит аҳәаа анырцәҟа, ҳара нас уахь ихыганы иаҳҭиӡом, ара иаауеит, договорқәа ҳамоуп, арантәи иаахәо. Аҿыхра сынтәа ахьҭақәа ауп, егьиуп, аха ноиабр амза 20 шаҟа ҳалагап ҳәа абас. Аҳәаа ахгараҿы ҵыԥх ибзиан, цәгьала ахыгара ахәмарҩан ҳәа абас иаазхәозгьы иазырыԥхьаӡон, 6 мааҭк ҳәа абас иахыргон, сынтәагьы убыс ҳақәгәыӷуеит, убыс иҟалап ҳәа. Сынтәа амандарина аҽаҩра акырӡа иаҵоуп ҳреспубликаҿы, ажьгьы маҷуп. Аӡҩыбжьа ақыҭанхаҩы Даур Дараселиа игәаанагарала, уи зыхҟьо амармалташьтә ԥтауп. Сынтәа ажь ҳалацәажәозар, сынтәатәи аамҭа шыҟала, ажь аҟаӡам уҳәартә ауп ишыҟоу зынӡаск. Ҵыԥхтәи аамҭала уахәаԥшыр иаҳа еиӷьын аумазы. Сынтәа ааԥынра хьшәашәаран. Нас ари ахәаҷа иҟоу аки-аки еицылан, иагьа иаҳхәышәтәит, аха сынтәатәи ала ажь иҽеиӡам. Мандарина уи ҵыԥх агарҭа ҳамаӡамкәан иҟан, ишаҟаз икәабӡа ахә каҳан, нас 10 мааҭқәа иаҳҭиит ҵыԥх. Уаҳа ахә ҟамлаӡеит, нас уи изцәыбаазгьы рацәоуп. Сынтәа аҵла шьапы уахәаԥшны уԥхьаӡартә ауп ишыҟоу, уԥхьаӡартә. Иахьҿоуп, џьара-џьара иахьҿоу, аха ус аиҳара 40-ҟа процент аҟазар ҵыԥх иаҟаз аҟара, уаҳа ҟамлаӡеит сынтәа. Ахәаҷа иҟоугьы азеицәоуп. Ахәаҷа иҟоугьы азеицәоуп. Нас ака-ака анеицылалак, бызшәа иара амадарина шықәсык ианҿалоуп, шықәсык аннажьуоуп иара аамҭа, аха сынтәа еиԥш ҟамлацызт имаҷны. Хаҭала амандарина аҽаҩра амаҷхара зыдҳәалоу амармалташьтә ԥта акәӡам ҳәа азгәеиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ус иаԥуп иара, егьа ус адуларгьы, егьа аамҭа бзиахаргьы, шықәсык амандарина анбзиоу, абас ирацәаны ианыҟоу, адырҩ шықәсаны иаҳа имаҷхоит, нас иара ахаҭа ааԥсоит, ааԥсара афатә ишьҭнахыз зегьы изахырҟьаны, уи нас абиологиатә усқәоуп, аботаникагьы иатәу. Абыржәоуп ианцәырҵ мармалташьтә ԥты, нас уажәраанӡа егьырҭ аԥхьа ашықәс, хышықәса раԥхьа, ҩышықәса раԥхьа аҽаҩра иаԥырхагаз амандариноума, ахәырмоума, изакәызаалакгьы. Абыржәы ицәырҵыз уи нас еиҿкаауп, изыҳәан, нас аанкыларагьы азыҳәан нас уи еффект шаҟа иауа ҳбап, избанзар ирласны ирацәаны ицәырҵит. Атрактор станциақәа аҟны 22 хкы, 22 цыра атрактор ахәшәтәыгақәа ацраҳәаны, абарҭ хымшуп шьҭа аусура иаҿуижьҭеи Аԥсны араион аҟны. Амандарина маҷзар, араса, ахәырма, аџьықәреи рҽаҩра бзиоуп ҳәа азгәеиҭоит Беслан Џьапуа. Апандемиа иахҟьаны анхаҩцәа ирацәаҩны аџьықәреи аадрыхит. Ҵыԥх 23 нызқь тонна ыҟазгьы, сынтәа 3-4 нызқь тонна рыла еиҳауп. Ҵыԥх 10 нызқь тонна еиҳамызҭгьы, сынтәа араса 13-14 нызқь тонна ыҟоуп. Уажәазы анхацәа ирҭихьоу 3-4 нызқь тонна ауп. Аҽаҩра бзианы аҟалара зыбзоуроу араса ахьырхәышәтәыз ауп ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аминистр. Сынтәа амандарина аҽаҩра аҭагалара иаламгац цәыббра 14 рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Краснодартәи атәылаҿацәеи Аԥсни рҳазалхратә еилакқәа алархәны аилатәара рыман. Аҳәаа ахыгараҿы ауадаҩра ҟамларц имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәа ирылацәажәеит. Актәи аиқәшәара акәын иахьа излацәажәоз, аус бзиақәоуп, уа еиҿыркаарц, амҩа хазы иалырхырц, амашьына дуқәа рзыҳәан хазы иҟарҵарц, ҵыԥхтәи апроблема иҟаз иахәаԥшны, сынтәа иаҳа идырманшәаларц. Ҳара акызаҵәык ҳгәы иҭоу еиҭах абри, нас ҵыԥх 6 мааҭк иаҳамкәа иҟаҳҵаз зегьы сынтәа џьара мааҭк аума, 2 мааҭк аума иацло ҳаздыруам, избанзар уи даҽа закәанқәакгьы ауп, Урыстәыла аганахьала ҳара иаҳтәым, ҳнапы нас иаҳмылшо. Зегь дароуп, ахә маҷны иаҳзыҟаҵар, еиҭа иацымҵакәа, абарҭ анкьа ишаҟаз еиԥш инамгакәа, убри ауаа рзыҳәан иахашәало аԥара уи ҳанхацәа ирзынхо ԥароуп. Аурыс ҳәааҿы амандарина ахыгараан ишьақәыргылоу ашәахтә акәзар, уигьы шьақәыргылоуп. Урыстәыла абри ашәахтә аҳәааҿы аус зуа, нас ахә ахшәааны иахьырго, убра нас аԥҟарақәа ыҟоуп, ашәахтәқәа, мандарина иара иатәу НДС ыҟоуп, ҳазалхратә коэффициентқәа ыҟоуп, убри ахьынтә ирго ахә. Еснагь дара нас иааргоит Урыстәылатәи ахәқәа. Уи 40 мааҭ, кьыла азыҳәан 60 мааҭ аҟынӡа инҳадыргалоуп. Аха уантәи ирго иалагар, нас иаҳа ирацәахоит ахә, убри аҟынтәи ҳара аратәи ахәқәа рыдаҳгалоит. Ҳара абыржәы аизара, нас, аминистрцәа реилазаара аҟны ақәҵара ҳадаҳкылеит, 21 мааҭ еиҵамкәа ашәахтәқәа ргыларц, убри 21 мааҭ еиҵамкәа аҳәынҭқар иатәу анаплакқәа аҭира азыҳәан. Ҵыԥх аҳәаа иахыргаз амандарин аҽаҩра 65 нызқь тонна ыҟазҭгьы, сынтәа 27, 30 нызқь тонна еиҳахаӡом. Аха амандарин анмаҷха ахә бзиахоит ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аминистр. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камқьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.